bicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi niji count nichi semo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Uomogusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomo chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na Ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed sabaria yichi kilomita chinyinge ni yewo chaka nekerengerelio kyo yekubikira umukia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo bwesabaria yobonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro cyogo chako bonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro bonchoreria bwebirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerena na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu Chinsa Isano ni Ibere n'ikidegeka 15 cya mugaso imeya Ndizi TV Emesa ni yamangana Amayia Chinsa Isano na Ibere lituko li haramisi jitariki 30 Timotheo 12 mwaka bujirwe ne 20 noyomo katutukaritiri tukeri moriyo katuyanto gukora umwaka bujirwe ne 20 noyomo tumagosoaso umwaka bujirwe ne 20 nebere uyukiruji gutwara amangana amangeyo niyo ngwira libageria bene gukwarigania asemete emesa yetu yamangana Amayia nengumanyi na ndete gwatika ime na isiko ya gusinyora na bakwenda gutobwadia asensemeri mitandao asensemeri ya Facebook na bakwenda tonyora Ndizi TV News ensemeri ya YouTube Ndizi TV News koigo na bagoto tweet @Ndizi TV News koigo na bagoto likera uchumbe ya nyenge gwitira ase namba yera ase screen yawe igo niyo ngugusaba ero kuba munenje wikomweryo irine kumanyi amange ali nakwarigani kuri SMS mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere kaba munenje kuna botambe iretariane Brighton Makori
Ekero kyobugabana ase county ya Kisii kigendete gutwara omonguso monene nabarai aho gwesokia gochikoria ekero ekyo ase omwaka ogocha nigo bono abamenyi be county ya Kisii banyarire nabarokuru ebirengere byabo ase bono bateruna ngochi bare koba bari banyarire bagwesokia koba ribaga rigochikoba bugabana ase county ya Kisii abamenyi kurwa ase nsembe ya machoge nigo bono bateruna nigo bagochikomosira oyo bwangoiga orariti gochikoria ekero ekyo please obure nigo baya kwanta ya litukuri kero batwarite omusangano oyomo asomochi obosongo Gladys Muracha Croase wotia magenje igo twachaga igase ngecho yobuya omoisime waito Chris obure gatrangire tinde tunyare koba tokuigwa munana kya ukwana gocha story odote biyanga nagane tekero kyo obugavana bwa Kisii County nentu otwachira sengecho kumunga mukono ngamaene omoisime waito na isaine ase kirogekyo igo twensi abatwacha kurutigo auditions machoge chache and machoge burabu twatebrenga omoisimiwa Chris obure nareno wesa na narene chinguru cyo okore memeyo ekiagara ora akorire mirimo kuru mapema twarore buna akorire na nentori no bwege nunga gwetera se chingu cya Yesu Kristo nanyare koba okoire kirogekeiga semo ya nena bwate track record kuru 1983 ora abeiro kobase era ine yobogambi emyaka emenge ase njo manyene track record ya enja mekina na isanika ekiagasa ikiabwate obugaba nobo etwata bobere bosongo Kisii Central emyaka 10 twakorire bone raundi eye turuo mugakobule naba murabande bakurigia totagete obugaba nabo gende kwerende gucha abakoro nigo batethena obogotu gesangio gokina korokuya bono nigo abantu anene abasaye basemiwe gotwara chimbo chingiya gochi asa abagotu nabo igo kobarenda abagotu erio koba obosemia bori botakire nigo bono omongina Pascalia Monali oyu bwate emyaka emyemo na 15 nigo bona atebiruna ni garende buya na kurwa obosemi gochi ase abantu anene ekeratebiruna ni rebuya abantu abagotu korendwa bakale gupanga emecheri banyumanya ngae oyo no mukimanya no oyo no muntu tomanya takamoyo masikani aro ababono yaya abana basali basibati ababake basaliti batecho kumuna kale bangwa kwamanya oyo no muntu manene bana mama manene no make kale munyene orendiro omwana oyo agwendoria bana ngento bakale kwa gwarali tukwana mangana ali twabwate kale mangana kitwabwate totai kurama muntu kale bono kata bantu bakurama bantu obi kale muntu kwa uri umato no manene oyu no moke bono lamba manyito ekero ebinyi bya COVID-19 bigendete kwenekwa emergency yetu ya Kenya na abantu abange guchandika nigo bono abantu abonjurori bemibogani ensemo yobotari nigo bono bemurunganirie egetambogero gya serikali yanyarite gwetera ase wisara yobocheno yanyarite gotebuna bali bakogenda ase mebogani goikabanyare bagosokia chicertificate chichikwana kebuna mbatongire gosemba bitire echanjo ya COVID-19 nigo bono abonjurori banyare bagotebuna egenteki nigo keirire konyora asare nene nigo abantu abange konyara babukiri gose barigiria amabaga ase hoteli aho korende kare wisara yatangasa buna goikabanda batwari certificate nigo yairirete abantu abo kotagenda ase hoteli echo announcement had been made, the directive had been given. People started cancelling. Big hotels had cancellations. Tour operators, there is a tour operating company that had a booking for $7,000 for 1 week cancelled because the guys were supposed to come from Mombasa to go to Tsavo National Park for drives and come back. He was seated there. Yes, but I think that he kept quiet, and Balala is my friend. Yeah. So Najib, I don't think you should have kept quiet. Awaya kwa na bunga mo no moteneri we kiombe ke manyaka na Kenya Coast Trust
Tourism Association oyote abuna anigo banyara bakonyora sare nene korengana niga batali banyara bako tagenda se ensemeyo anene keribinyi bya COVID-19 bigere tukwenekiwa imeyense ito ya Kenya kerto kusuka bosio nigo bona abamenyi bekinyerokia rokcha imeya county ya Pokoti nigo bona batebire buna bamochiri umugambi bwensemeyo asebona batebiruna endemero nere yemo asensemeyo umugambi bwensemeyo anyariga kubaunereria asinyomba chene kiugo tagurwa n'abarendi gose n'abasigari asensemeyo kodende nigo batebiruna batire gotema kuriyo bokonyi bonde bwenzi kurwa serikali mbaranya ro bokonyi obu oikabona sibamochiri aboteneri bw'abanyanyimbo asebo ikabona batarabakonya ya kuona kwamba kuna mahali walikuwa wamekata mipaka wakasema hii mipaka ni area ya serikali, lakini saa hii tumekuja kuona kwamba ile sanzo yake ameweka kufuatilia katika ile line ya barabara ya mpaka yenye walikata. Tukakuja kujua kwamba kumbe ilikuwa ni hesabu yake ya kunyakua hii shamba yetu. Kwa hivyo tunamkemea na tunasema haiwezekani na haiwezekani. Tulipopiga simu police station tukafika huko tukaambiwa hakuna gari hata moja yenye wako nayo. Tulienda na more than 10 motorbikes. It was on 10th December 2020 wakibomoa manyumba za watu. Tukaenda station na pikipiki zaidi ya 10. Tuka request hawa kama tunaweza waleta na pikipiki at least wakuja waokoe mali ya watu yenye inaharibiwa, kwa sababu wao walikuwa wanaua kila kitu yenye wanapata, kama ni kuku, kama documents zetu wakaenda nazo. Then tukawaambia kama wanaweza kuja na pikipiki tuwalete pande hii, wakasema hawezi tumia pikipiki. Wakakaa hiyo kubomoa destruction ili take more than 5 hours. Karto kusuka bosini kutoka ndo kasi county ya Taita Taveta asibona abalimi ibekemeri go sabalimi ibe abameri ibe omochere abalimi bako kore obonjori bomochere nigo bona babulia serikali ko babwate seri kwene gebuna kokora baru obonjori bwa ase enjira irende onga asibona babulia serikali koros chipara asenseme iri kwene gebuna kokora baru obonjori bwa ase enjira irende onge boigo nigo bateruna omochere tuzakiri kwenda go ikase serikali go sense ya Tanzania asibona bamochiri buna omochere nigo kogenda go sensema ya Tanzania nande oira na gocha sense yetu ya Kenya asaba Kenya bakugorera ligori liligoro mono. Barabara hakuna. Kisha tunapokuwa hatuna barabara inakuwa soko linakuwa ni mbali na sisi, kulingana na kwamba barabara hazifiki katika maeneo yetu. Na hivyo tunapata wadau ama tunapata watu kutoka Tanzania ambao wananunua mpunga wetu kwa urahisi na kupeleka Tanzania. Wanaponunua kupeleka Tanzania wanaingizia serikali ya Kenya hasara, kwa sababu mpunga ule wanapoenda wakiukoboa wanarudisha kwa majina ni kwao, kwamba Tanzania ndio imezalisha mpunga huu ila hali umezalishwa Kenya. Sisi ombi letu kwa serikali ni kwamba tutengenezee barabara ili ya kwamba mkulima anapotoa mazao yake yaweze kufika nje na kufikia mnunuzi wa Kenya, ili ya kwamba hilo pato libaki kuwa serikali ya Kenya. Hii matatizo yote vile wenzetu wamesema, tutashikana pamoja kutatua hiyo matatizo yote, so that hii biashara ya mchele, hii maneno ya biashara ya mchele kupelekwa Tanzania na tena inarudishwa Kenya, ni mpaka tumalize hiyo maneno. Department tumetenga pesa vile vile ya kununua mtambo ingine, na hii iko kwa website tayari imetangazwa, na tunatarajia kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia tukiendelea kuomba kwamba tunaweza tukapata mtambo wa kisasa ambao utakuwa unakoboa mchele hapa Taveta, na mchele yote inaweza ikakobolewa hapa badala ya kupeleka. Mwanju muri no manyete buna intue karoto endete go sasense ya Kenya kerendete kuyariga go chaso mwaka omoya 2022 ensenere bono etaraika osetaraika omwaka 2021 buna asense ense ya Ethiopia barabuni go bare aso mwaka bwejirubere na 14 igoni gire ni maege miaka emenge mono korengani go bandete gutumie kalenda yabo enkoro barabu nigo bagucha ko umwaka obo aso motienyu 10 omotienyu kianda nande banyokoro motienyu kianda igo kagetina kwanyari okwemanyuna mbale batarachaka kuyariga no jaso mwaka omoya bonenseri ya Ethiopia hayuna na kwariganiria asomo gasobonaga korende nyara chikoraga Chinsa ikomi go jurukonyana na Finicent Nyanja anyara kumanya mange alitoenda kwariganiria kurwa semesa ya mangana maya Ndizi TV nero bwansu bwomugusi nyorana nabakwenda gutubwatia sense media Facebook Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News, boigo nabo to tweet @Ndizi TV News
boigo nabo gotumekera ngiri ya gwetera ase namba yera ase screen ya igora boigo nabo gotutarira ase chobis chitu chigotoka ase nsemo ya Embassy New Brighton apartment ase parenene ya Kisii Nyakoe igo tutarire inde tunyato gosanga ase njira ene ndonge yongo gosabira utwaro mu basomia na rangi yao entoereru tumirane chikoraga muimone na Finis Ntunyanja chikoraga Chinsa 10 inje tumirane litukoria mambia asomoruberio kwensakia twara mu basomia hetariane Brighton Makori. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nagokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Omokene no karanda ukaribie njera nyagoseta omokene no karanda ukaribie njera nyagoseta kaingucha kainkoronga Uraiya Chinigikero cy'omugusi n'umurobilyo bw'egikoro cy'omugusi oyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'omugusi chingencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinge yoba komanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abanga ari nyumba mwanya saba karansite naro bakomya bayiseke abaganga abari kunyara barase meino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'omugusi agano tokuriga mange tokwana mange kero togukwanira igoro ije chingekero cy'omugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi Chinsa Ibere cyabutuko na boigo moiroro ritukulia Juma Chinsa Isano na Ibere nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tenga kindoke moiwe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokeryo y'abayibuli. Omorobiri no komenyo kuya kebochenu okoletwa asole na inche Janet Nyamwamu amo n'abanyagitari ao lero tuguchikukwanira igoro ya malaria nere sumbueta abantu abange naende ase Africa no kiombekeri getenere togo chenu ensengima kegoteba nga Africa no malaria ire nyinge naende malaria kubwa ekonyorundi bwensi gose kubwatondi bwensi n'oburoire obonene bokubwatondi bwensi naende ngoitabore kero gwatamara nabo koigwa orosete nabo koigwa chinengo chigogwatia nabo koigwa obukenduri berera nabo koigwa gakuri kubaiga igo bono malaria ngo chitore kwanira no munyagitari erinda toerere gochima mono ngangaki omuntu akorenda erinde gotanga malaria kyagera ngotangekere nakwariganire daktari ensengima nebwate rituko ria malaria
Eriro mutinyi okane kitariki mirongo ibere na isano okata no chirabu kada togo celebrate ose toko inyoria igoro ya impacts cha malaria ntorgo celebrate because we don't celebrate this toko inyoria ngorero bombaro togwana togo tanke sawa emanya somo ligereria alinde tukwanire igoro ya malaria omwanchu murigereria on Ndizi TV asamalia tancha nkoro combat mukwa igondo munyagitari asenye gitari ya itende ya Nyamira naende ntubwa tumucyari kibirwa stucha twatoka kurukunga obomo Wellsprings Medicare sandu wakibirwa na batukomera na rutwa turigereria bantu baitu rero nkuri turi muno igoro y'uburwiro bukuru ku malaria Janet buna tugukina gutire uburwiro bwa malaria ngo kwaneka bure malaria nandi ba bakoletu ne eumbu nakia ko roma do urwiro bokobera unique samuriro sasenge ncho chumbu no torigine tore nacho o chiredioka anto wetu baka guchinete bagateka kobeka nyomba bagachaka gutugira chingoko bachaka go gutugira ba jage kugita se sumere bagita chitambuka chichikori chingende so rende enenchara yo prevent malaria lakini wana batiro prevent malaria bajage go prevent chingoko nchibese kosaringene so rende malaria no burwire bokoreta liberera igente getangania orocho burwire bokoreta liberera sumobere liberera ribukaine no bokendu okay so sometimes konyora liberera ndiro konyora no bokendu mboro koma konyora nga asumonto oyo another thing it happen so malaria endemic zone especially tropical areas the sub-Saharan Africa mostly no konyora as a infestation ya chumbu rigo. By the way, there are areas malaria taiyo. Malaria taiyo. For them, konyora mechando yende, but tai malaria. All right. That is why we are looking at the tropical regions. Tropical, no sub-Saharan Africa and such like. So konyora sub-Saharan Africa no otore. Kenya no ere. No in Kenya, there are areas there is more kubwa chisemo chinde. Now there are areas in Luo Nyanza, aso konyora malaria regoro. Even this our region, konyora de Gusii, adanaro konyora nga malaria ne regoro wetani asande. Nkia koera because konyora senara machare atereime. Ibibobora musoni bora ke busiki na kikyo onya mache no atereme na bantu mbaga chitange nari no konyora chiumbu chikoiborerana mono so egente ketangani omonto romiro nyombu about 10-15 days later omonto chakabwata liberera mutuko mwatia kuigubo kendo sometimes abantu ngo chabari no kuroka no sa enda nkomuromere such like so with those symptoms kekoburukana ne chumbu cha moromire then we know there is a problem. So tinkonya pointing a malaria paka naenda na chire na korire na kororo butuki mono malaria kuriera abantu bonse but it is more severe in children etarendi de mono here in children immunity yabo terabwa buya mono so when it comes if it is not treated mapema mko graduate tere again that what we call severe malaria where blood even aggregates manyinga kubwatana alright so kala manyinga bwatanire manyinga tekunyara koraki komuvuna I wanted to move and because of that is why konyora is reduced blood so go affect the production of blood the movement of it kanyora ngomuchando yobeire malaria kills and it's by the way it's among the leading causes of death apart from these non-communicable diseases malaria is another leading cause of death mostly especially but mostly it is one of the leading causes apart from pneumonia and other environmental diseases because of the environment and such like as malaria causes other serious issues. Anemia is one of them. Malaria causes what we call multi-organ failure. Most organs because of the effects malaria
Nandikere ogani nebwate role ya play somogere. Okay? So, it leads na abantu gukora dialysis because oganya kidneys changire. The brain ya becoming a problem. Na rogwate malaria ore kumagaka. Ago faint ago ngakio go faint okoro. Oko nako kumagaka. Ale go faint karapi mu bono bantu bagagete mburero bonene bongaho. Kanyora malaria amurire. Yaikire baka kumagaka. Akumagaka. Lakini abwenete. Kuwena chire once murwera chire apimiru actually no chuna bono mujano to covid akero murwera chire we will treat you as covid paka to confirm ringa tiri covid mario to kwa ayago utanga malaria nero murwero ndubwo sio chire era nturi ko treatment paka to the first test to went to kuligere tagani malaria nero was taken because this is an endemic area story to endemic to malaria, so we also need to learn that. Igo kero monta chire nyagitari oburero butanga ni mugo pima ko covid gosema kero monta chire nyagitari nko motagarra tore science chiri murero ria present nacho to guide to manyanga kitoko mupima lakini nyagitari ndio sio na Janet gacha uligereri nyagitari ndio onse kento tabe to pimwa malaria woiko pakegero wate pneumonia woiko pimwa malaria elinde bamanya nkibakurwaria bamanya ki of the many things do kurwaria malaria it is serious bono mbandu kibare at risk kwanyora malaria so mostly unanagotebia abana bake below 5 years of age mbabwate they are at high risk and nabantu bamenyete in sub-Saharan Africa unanagotebia we also at risk. Now within sub-Saharan Africa abana bake bare below 5 years of age they are at risk, more risk of contract malaria kwa population chinda. It's general immunization vaccine. Not really. But by the way, the other day I saw that yes, there is. But it has started. Yes. Sana, especially the sub-Saharan area where we are endemic, our disease burden is quite high. So muchando uno yekero konyoro tisukonyora ekwerende ya vaccine ya then it will save a lot. Bueno, whatever malaria llega nekero omuntu arumiru ne umbu. Yes. Ne umbu yoke kwambukiria gose nandi chinchira chinde nchiroro chikwambu. Ne umbu. Yok. Naende umbu enkungu. Egorugunga Anopheles mosquito. Nereko ekoruororo. So there is a process. Malaria inchere kurukurwa asenda yo mosquito yarwo ye kasamate amataya yakuruma yakwa kare yakoire yasoa ndobwate yasoira manyingeme yarwa manyingeme yasoa cells ime yaro cells ime yasoa to the rest of the body. It's a process. Na kiarwa ase umbu yeka somonto na somonto na kiarwa yamanya kogendera paka yekera akoreta all these other effects will affect umubiri w'umugima. So but in short again ndogotebyo mu anchu muligere nkirenga ki umbu enkungu ekorokunga Anopheles mosquito andonye yandoma mwane anyembwata abantu bamenye tali nabo nande ku nabe kubaruma na hende baye it is transmitted. Yes yes it is transmissible. Bono whatever liringa chinete abantu babekirese nga kitokole bono prevention I pray tonyore the vaccine. So if we get a vaccine, so one of the prevention ya malaria is vaccination. Is isogotoikeraga iga seito. But the second thing is vector control. Tuamanyire nki yakoreta malaria. Ndio malaria ni chumbu. Na bora beto manye umbu enkungu neriri. Era beto imanye. Lakini umbu ni umbu. We need to protect it, to protect ourselves against it. So nki abantu abayaliti abamukoroka public health officers they used to move around. Yes, spraying. Yes. Basiara chinyomba basiara ria samacha stagnated. Fumigation nekero bako baro rumuntu ta betibu aya buya bamotebira via banyora samacha stagnated bamotebia saya nya drain so that ya macha tarora eso konyora se bakagertenga no chumbu chiko bachinyinge ba spray so that una and such like so prevention is
us preventing the vector. The vector ite baiso kutoka na mosquito anopheles enkungu. Number 3, sleeping in a treated mosquito net. Another team of people were affected. Now what 5 years? Another team of people were affected mono nabakungu bari murito. Because the immunity are correct. So they need to be careful because with the low immunity, there's a likelihood it's also to progress very fast. So it is very important. Besides kerendo kwa wale net ilina chikurara ona bwa kogenda wa guchineti ndiba bakora remea net kurendele campaign ile yango kukorokunga umbu nje sisi ndani ona tuwajake kwa sisi ndani sisi nje umbu ndani. So ideally a net has been made in such a way the mosquito will not penetrate. However, akere treated eriyo lina kere umbu kunyekerange hiyo itwa yakwa. Ose yaba weekend tekonyarako wikera uchisiko affect yomuntu nande kuna whatever go reach net ndire whatever na basipati bale muri tose baberegete nabo bako net bali rasima bayo lakini je nande serikali goika unabona kigete unabona baba nabantu chinyumba whatever mtu abarwa yenda nga yali bako chibande center yali uze chiefs camp moya na kwa supply abantu teni mwanya na moko yochinet gose isano yes chise family go umwancho murigereria kera kwa iru eneti no kwenerete onye tumie bune kwenerete buna daktari atebire umbu inje sisi ndani tali sisi ndani sisi inje umbu ndani totige ko gitera chinet chiri erinde nga chingo konchi chikoria yes esuma gose kabicheri to simegetari gose chinye ni chindega umanje muri eri atiga totimokerega abu koira na tore erinde torigereria nga kero kwa ruarire malaria ngaki umunyagitari aguchioko okubwenia kwa wena nande nga kitogo cha kulinda malaria yeiga erinde tebororo yani nga prevention malaria yeiga nga kitoko nyesiria kiagera malaria bono maetekero ya ikire nga omuntu agosira na malaria na prevention neroro goso gutangika nkororo nabo omuntu agoteba nga abanyagitari abambakari ko tutebibuya nga kitogwenta gwetanga tusuka kwira na turi. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakunikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwoguzi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na Ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu
Bwomogusi. Biamano mwancho asoko bomoremereri naende twiranire togende gukwanira iguru ya malaria daktari Janet nachire nyagitari nigwete bukendu konyegeri gungo ngwikana arigamura naenda so ese bukendu ingobera bukendu akaigo na iguri naende bukendu naenda so mugaso chinengo chiko ngati nigwete ndoke nagotebiri daktari nigwete narwarire malaria bono ndingo lingo mpime tebinga chikokora and baito na baya Janet tucho kwa kwendrigo that is typically ngakibagocha nando meta daktari na bagotebe malaria agenda gora marioga direct we normally tell abantu ya Janet there are two things timetu twanya gukwanira gukuru kunga typhoid ntigambo bekense next typhoid has similar presentation to malaria almost the same presentation to malaria lakini there are few things chiko boatana na malaria na typhoid fever so umuntu igugo anote abanche malaria ogenda alio sabe marioga chemist oegwa ojaga konyo kanita ri malaria kwa tekeke abwata so kwara hesabu ya Janet na chiri nyagitari na iguriga appetite malaria all right so what I do no nyagitari there's what we call history kwa ngumugano kwanza ngaikwarwa kwanya kurumune umbu nkorarura seneti story unechichos lakini manenga yando ngomanya more Janet abantu ngomanya bare generally mutuku chanchanda they know okay no tamanya this word nkorarura seneti ozein meyaneti that's another good question so gatwa ya manyirayo namanya ko core examination there are areas I check as a physical examination, I will look at your eyes. Amaiso, either yellow, that is the sclera, yellow, the conjunctiva. Ochigo kunaiga sclera krunzi or irenda use. Okay, anemia. You remember anemia was one of the presenting complaints. Murero yabwata. Then namanya kuna scenario kunenda na kuna ebimbe tasigete. Oh, okay. Spleen, there was a problem because the spleen is also affected. Namanya go, of course, after now, whatever now core physical examination. Na kutoma kwa pimwa. Elab. Elina romsema kweli. So muntu wela bwa mwe utungaina omwanje murika gwatumirwe lab gende lab musema kweli goteba tubwati besa gende lab tioteba besa tiyo aya gende lab struggle aya ndaende tigamba tebya abancho baligereria chinya gitari chito chia serikali andonsi most of these times mbosa mbosa tomwe lab kwanza kangana nchibasa bauchugosa agenda naende ase chiri chugwaka na bono level 5 level 6 yete ya basongo level 5 yete ya nyamira ne chinde nake level 4 uno gembo una nyamarambe nyamache marani une jeto charogoro keroka gesima esani chonsi yesereka mbosa umuntu manya tange natumwe labu chibasi chiambura turaenda no labu yumanya akini onye gogosabwa chibasa ora kane labu kupima malaria is very little amount of money kere serikali is trying goikera abantu baba banyoro bugwenya nchinga some of those jirito bwateke na nchini mtete nyore kike nyore wesanke right ne rent ngakana but yijine chinya kitaje serikali chiaga chirene serikali na ningi bago charge ebintu bikeigo bigera gore na ende mami na koreta na upime so twagutumira lab kadotumire lab amachiwacha machiwa gagocha positive or negative but bono ga positive to arigere oizo go pima o check kidneys o check the abdomen generally abdomen abago tebinga there is a mass getting error no one out the spleen is affected abako nyora even the ngoche affect nento conjugation ya manyinga yagera conjugation
Kaya itari buya wanyoranga nona maisa tandiri koba yellow. Tari conjugation ya manyinga, but at the conjugation level. So kwanyoranga omuntu oyo nabwate malaria. So what do I do? Two things. Remember, utararuara ningo netenko guide we prevent utararuara. That is why the public health officers are very important. Woko guide touch koruara. Bono woko aruarire wachiri nyagitari. Prevention ere na gotebi. Urare ime embwira ara isko. Urabie. Obeke, spray, and all those things. Lakini koko aruarire wachiri nyagitari na gopi minanyoro you're malaria positive. There are two things I'll look at. What is the positivity rate? I mean, not the rate, but how is it positive? How is this positive? Ndiro nyora wako weka plus. Was it? Plus yeah. That is the film. No chaga film katika manyinga. Bari how many parasites did they get to see? Chinyinga gose. As a film area, how many was na kama? Okay? Aka was na kama osembobere na explanation kwarwa na general clinical judgment yana na kinanya corona kina kororore. You are not so toxic. Tori move mono. I give you antimalarials, oral antimalarials. Now te wakoraki kwenaka. Now we are advising a coach comment. But tingo chikurie you came to the hospital. Okwamagaka. That is one of the things. Murerocha. Akomagaka. Akoyana wangu. Enkore kumwaka. You know, confused. Kwaraje. That is severe malaria. Prostration. Te kunyara gutara boronge. Kwenye monta ku prostrate akutara iga. Utaranse. Alafu na chiri gopima nyore chi malaria chao chiri plus. I know this one te como tomanka. Kubeke word na mubeke riri bari malaria ya meki. Equat. Na gotome equat. Erinde na kubekera amariogo na roro au kubekera ago swasa manyinga me direct. Erinda konya go siria chikoni. Equat bambeke amache chichuba na beke iru goserenga. Baina mariogo. Baina mariogo ba kubekera. Janet tari kiyoka. Ne inchira nerto kopima manyinga full hemogram, how they check the amanyinga omubiri omugima. I mean amanyinga o generally ngakiagwa pia nyagitari wetu bari lab pakuriri batebanga oyo malaria wate oyo numurwere admit. And let me tell you one good thing, you go admit your quote unakwanyoroka ngeringa. Most of the patients I have admitted, by the way, I want to thank God tinda siri kurunjaka go practice 4 years ago tinda simurwero matayo kure se malaria because ekero achire ward to moira mariogo they act very fast and people respond very fast. Anti-malaria ngambara bauchibayo bantu batokire bwata malaria tari onde bwens. That is what I was saying. Iya dami netineke cyane twimugire kwegura malaria wachire ward. I mean wachire chemist watabirenga anti-malaria. I mean, you talk anti-malaria yaki. Lakini ngango. You know that is the problem. We get retas chemist jetu Janet. No muchando. Nakiota ibo mwananchi omontagerire tomugusi abantu gusine bitinkinya bingaini kenda nyagitariri kerwo tigetoke onya tema manya abande mar Janet na ogocha kwa mupimo kwa mte malaria teyo lakini riogeri na kwena buri gokora kiki ari boko wene lakini mwakorana ni riogeri wandogo riri ya malaria omusani narore korwa Nairobi akara anyuche ntacha malaria magoche chunga ntubwata prophylaxis prophylaxis akaroma you are going to a malaria endemic zone ase malaria mono unabono tebe monto naro ku Nairobi teriso endemic in Nairobi ngochare gose Nyanza region anyu nabako ni prophylactic maliogaria ago anticipating awanda nyore malaria onyweri oriri ko obeka kinga mapema erinde parasite erite chikokora kieke techiko so but that doesn't mean okonyo prophylactic atokonyora you can get it igona bokonywa na ende bwetange. Okay, igo monto na boko charioka erinde gokorwa malaria yenda kenene Janet no wetanga ono chi mosquito chiga chi mosquito yenkungu ngoikerenga kiteko igwa mario gari chiko spray. Yes, na kiki wananga tebinga well ayo spray might not tell very well. However, insecticide chidi. However, there are times chigo bag of those mosquitoes form resistance against it.
Lakini in that same line, there is a way malaria go. When you take those drugs, malaria to what malaria. It's a way the body you know it is antibodies. We are giving an antigen so that you can go fight the antibody okay? So ndiro kwana na umubiri overused. So that no yogeri ndigo konya. Nege ko arakare fancy dandi akabeiro. Ose malaria queen inchirane cya karokirwe. Bono gatuwate binte byao because the body ya formally mutations against it. So aba ringori aba mariogo bakaenda bakaikana zate yaya bono igaiko isokwenda neri, and there are areas if you give fancy that it works. Right? So then the body injere dokonya kunywa mariogo tutairima chiko. Okay? The body forms immunity against. So omonto yo kanyoriro borweiro bobwa malaria na nyuri ogoriri